Ministériu Saúde kria dekretu-lei foun bandu kompañia sira atu loke klínika no farmásia hamutuk. Durante ne'e klínika privada sira loke klínika iha mós farmásia iha laran, nune'e wainhira pasiente sira konsulta hotu, médiku sira rekomenda kedas sosa ai-moruk iha fatin farmásia ne'ebé hamutuk iha klínika ne'e. Maibé ho dekretu-lei foun númeru 2/2025, loron 22 fulan Janeiru, kona-ba farmásia medikamentu no importasaun ne'e, bandu ona atu loke klínika no farmásia hamutuk, hodi fó liberdade ba pasiente sira atu eskolla farmásia tuir pasiente sira-nia hakarak. Uluk ne'e, kuandu wainhira loke farmásia ida, nia bele hamutuk kedas ho klínika. Mas agora farmásia loke tenke iha odamatan ketak, signifika katak farmásia wainhira la halo ona nia atividade, nia tenke taka. Kuandu nia halo atividade, nia loke, ema ruma konsulta iha klíniku, entaun nia tenke livre hili farmásia ne'ebé nia atu sosa ai-moruk ba. Nia labele tenke konsulta iha klínika ida-ne'e, tenke sosa fali ai-moruk iha klínika ida-ne'e, ne'e be bandu para fó liberdade ba sidadaun sira hodi eskolla farmásia. Lei ne'e em vigor, 22 de janeiro de 2025, em vigor, maibé fó oportunidade, fó tempu ba ita-nia kompañia sira, ita-nia maluk sira ne'ebé loke klínika, ou loke farmásia, atu ajusta sira-nia lisensa tuir lei ne'e rasik tanba lei ne'e foin mosu, ne'ebé fó tempu ba sira 180 dias, hodi ajusta sira-nia lisensa tuir lei, dekretu-lei númeru 2/2025. Ho dekretu-lei foun ne'e, kompañia privadu sira prontu atu la'o tuir, maibé sira la konkorda iha artigu balun, ne'ebé bandu sira atu loke sukursál barak, no mós bandu farmásia sira atu fa'an ai-moruk liu prazu antes fulan haat. Ohin ha'u, ita-boot sira rona sira esplikasaun, ezemplu, dehan labele monopóliu. Jadi iha farmásia ka klínika labele loke sukursál atau ninia cabang iha fatin seluk. Ida-ne'e ha'u hanoin dehan la iha pengaruh buat ida tan saida. Ha'u bele loke farmásia ida iha Dili, tau ha'u-nia naran. Ha'u bele loke fali farmásia ida iha Dili tan, tau ha'u-nia oan nia naran. Ha'u bele loke fali farmásia ida tan, tau ha'u-nia primu nia naran. La iha pengaruh ida, la iha saida ida ba lei ida-ne'e. So, di'ak liu regula ninia hanesan kritéria sira ne'ebé maka'as para ema hotu-hotu labele naran loke farmásia, loke klínika. Ida-ne'e de'it. Husi lei be, husi SERVE nian, fó direitu ita atu loke kompañia barak. Depois iha artigu ida tan, artigu 22, alínea 2 ka hira ne'e hatete iha ne'ebá dehan ita labele fa'an ai-moruk kuandu nia tama 120 dias atu expire. Ne'e problema. Ne'e ita, ne'e labele, ida-ne'e tenke muda. Tan saida, buat ida expire ne'e hatete dehan ha'u-nia data expire 31 de janeiro, 31 de janeiro ba leten ne'e mak ha'u labele fa'an nia. La'ós dehan ha'u konta mai kraik ha'u labele fa'an 4 meses antes de 31 de janeiro. Ida-ne'e, ne'e sala, ida-ne'e sala, ne'e tenke hadi'a. Kompañia sira ne'ebé viola dekretu-lei ne'e sei hetan multa husi dolar 250 to'o 6.000. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.